Hello NNCNs khan, aji la first te Akito village Niuland te jakali May 8 la din te ekta unidentified maiki manu laga dead body paise eneka koi ase. Police khan para koa tu hoishile tahan itu laga opor te phujur 10:30 AM nishina te khobor paise na koi ase. Juntu bishi tahan para on the spot jaina GB laga presence te sob formalities khan kuri luishe na koi ase. Etu muri ja maiki manu tu hoishile tai blue color T-shirt lagai thakishe koi ase. Juntu te ekta white print Shiv Ganga Hardware Dimapur likhina thakishe na koi ase. Blue stripe track pants, double stripe slide sandals, flight laga, white aru light green sole thaka laga, aru mix color beads necklace lagai thakishe na koi ase. Formalities khan sob complete kura piche dead body tu hoishile etia district hospital morgue te rakhi na ase na koi ase. Jodi jana manu kunba thakishile, suspect kura manu thakishile, etu contact details screen te di rakha, etu te call kurile karne koi ase. Jakali Dimapur te Burma Camp Bazar laga piche te Namgailong Rongmei Colony te jui pra 100 opor te ghor cholai dishe na koi ase. Report te koishile kunba te 100, kunba te 150 tak koina koi ase. Hoilebi eneka ghor bishi jui pra rati la time te cholai dishe na koi ase. Etu jui tu hoishile rati 9 baji osor te lagise na koi ase. Aru firefighters khan pra 9 baji 15 minute nishina te etu laga opor te khobor paina tate jui muthabole ja laga 1 ghanta adha nishina lagise etu jui muthabole na koi ase. Etia karne etu kinika jui tu shuru hoise etu kobo napare na koi ase. Hoilebi 100 opor te ghor cholai khotom kurishe na koi ase. Worth property kiman la julise etu bi etia karne tu exactly kobo napare na koi ase. Hoilebi lakhs and lakhs laga property bi juli khotom hoishe eneka koi ase. Relief la khobor tu hoishile etu hadsa te manu mora jokhom hoa ena tu dekha nai. Khobor agete ja agete, jakali la khobor moikhan saisile ki Department of School Education pra Nagaland te government schools khan ke caution kuri ekta notice dise. Etu hoishile excess fee charge nakurile karne. Etu te moikhan jani paisile ki class 8 tak tu hoishile admission fee aru exam fee bi nalobo ena. Aru baki classes khan la tu hoishile kiman lobo thaise, etu apni khan screen te etia bi sai lobo pare. Yate ena bi koi thaise ki uniforms khan laga, baki T-shirts khan la hoishile tu, etu tu School Management and Development Committees pra ki rate approve kure, etu hi follow kuribo eneka koi thaise. Hoilebi kiman etu tu hoile koina tha nai. Etu tu apni khan kunba pra ki likhi ase etu laga opor te olop jankari sob lote janai dibo. Ekjon pra likhi ase ki Government Lotha Middle School, Duncan Basti, Dimapur te hoishile 300 rupees examination fee students khan pra charge kurishe na. Etu hoishile class 8 2024 students batch pra. Juntu te Department of School Education la directive te class 8 tak te tu hoishile exam fee bi nalobo koina thaki ase. Etu te tai pra concerned authority lote etu laga opor te highlight kuri kena koa dikhi pai ase. Etu kunba pra tu hoishile etu la response te koi ase ki eneka cheez tu hoishile bishi ase. Etu tu hoishile concerned authority lote report kurile na koi ase. Etu la opor te kunba pra tu hoishile koi ase ki teachers khan tu hoishile etu sob exam la kharcha tu hoishile tahan la salary pra uthai thakibo naparibo na koi ase. Etu karne examination fee tu hoishile etu must hobo lage na koi ase. Aru etu necessary bi ase eneka koi ase. Aru kunba pra tu hoishile koi ase ki private school examination fee loa tu hoishile chalo thik ase. Hoilebi government school pra tu hoishile nalobo lage, naloile bhal hobo eneka koi ase. Kile koishile kun government school te pore, tahan tu hoishile bishi bhag poor family pra thake. Etu karne eneka kunba pra aru koi ase. Etia kunba pra tu etu bi likhi ase ki Nagaland government pra directive dia te bishi schools khan tu follow nakuri na koi ase. Kile koishile chutu mutu kharcha khan sob tu hoishile etu teacher pra tai nijor la pocket pra di thakibo naparibo na koi ase. Tuensang GHSS te tu hoishile 3730 rupees class 11 arts admission karne paisa admission fee luishe na koi ase. Juntu moikhan jakali la te saishe koile Department of School Education pra koishile ki class 11 arts te hoishile 3150 pra admission hobo na. Hoilebi yate 580 rupees bishi loa la dikhi ase. Aru uniform laga hoishile 3200 charge kuri ase na koi ase. Juntu te moikhan etia karne comment kuribo naparibo. Kile hoishile etu agete moikhan sai loa nishina. Etu hoishile School Management and Development Committee pra ki decide kurishe etu hisab te jabo eneka board pra bi likhi na ase. Yate etu sob la majo te kunba parents pra likhi ase ki tahan tu hoile bishi confused hoi ase. Teachers khan pra tu hoishile koi ase ki etu admission fee khan tu hoishile government lote submit kuribole ase na. Aru ephale government pra tu hoishile koi ase ki students khan lo pra eneka admission fee tu hoile nalobo lage na. Etu bi class 8 tak la kotha koi ase. To yate parents khan tu hoishile bishi confused hoi na ase eneka koi ase. Aru kunba pra tu hoishile koi ase ki kile khali government schools khan ekla exam fee na uthabo. Etu tu hoishile private schools khan bi na uthabo lage na koi ase. Tahan tu NBSE la under te nahe neki na hudi ase. Nagaland te private schools khan tu hoishile just like business nishina ase eneka tai opine kuri ase. Etia etu laga opor te concerned authority te moikhan ki janibo pai ase koile, ekta tu hoishile parents khan la side pra tu hoishile tahan confused ase ki examination fee tu exactly dibo lage na nalage, up to class 8 la kotha koi ase. Etu la opor te admission fee loine bi tahan confused ase kile hoishile government laga order te juntu amount aise, etu juntu practically uthai ase etu match nakuri kena kunba pra news saman khan pra report kuri ase. Etu laga opor te second tu hoishile teachers khan la side para concern tu hoishile etu ase, ki chutu mutu kharcha school te juntu hoi thake, etu tu hoishile maybe tahan la fund nai pare, etu para tahan la pocket para hi kharcha kuri thake koina etu fee tu hoile uthabo lage enika koi ase. Third tu hoishile government para enika cheez tu hoishile report kurile karne public lote ekta helpline number nohoile bi ekta way dikhabo lage, juntu la through etu easy way te enika report kuribo paribo. Ki hoishile every time jaina etu respective department la office jaina darwaja knock kurile tu hoishile etu sob manu karne possible nohoi. Etu te government authorities khan lote etu laga regard te kiba ekta helpline number or email ID or maybe WhatsApp number enika kiba dishe koile etu bishi helpful hobo. Etu apni la juntu objective ase ki enika fees khan tu hoishile government school para etu strictly implement kurile hosa la intention thaisile enika share kurile bhal hobo niki, etu ekta respective department lote urge kuri as a feedback share kuri ase. Jakali Kiphire district te Soyochang town te local ground te public khan para ekta peaceful protest kurishina koi ase. Etu tu hoishile tate power department para ek mahina hobole ase aru ita tak power supply tu hoishile restore nakura karne Soyochang town aru kunba neighboring bosti khan tu hoishile light nathakina bishi time para bohi ase na koi ase. Etu hoishile ketia 100 KV transformer etu parliamentary election la age te damage hoishe. Etu bishi te etu ita tak banai complete noha te public khan para dukh pai thaka karne etu power department lote jaldi etu restore kurile karne appeal kuri ekta peaceful dharna rakhishe. Chunle than ba koa tu hoishile etia enika light nathaka hoi jabo, government offices khan function kura tak te bi dukh pai ase. Tahan la day to daily life te bishi kam kura ki ki te dukh pai ase na koi ase. Etu la opor te tahan la sub division tu hoishile Kiphire district laga officers khan na directly tate monitor kuri thake na koi ase. Etu hoishile tate headquarter thaka karne. Etu te bi tate coordination la bishi enika issues khan ulai thake. Etu sob jhamela baji te etu concern department lote tahan ke jaldi regular power supply tu hoishile restore kurile karne urge kuri ase. Aru etu sob issues khan opor te ekbar aru sai dibi enika request kuri ase. National People's Party Phek District khan para Kohima Jessami Road te negligence hoi thaka, etu tu hoishile particularly Chakhabama para loina Kikruma laga rasta stretch chunu package 2 la under te, etu etia bishi bia condition te punchi ja karne etu laga opor te chinta jatai ase. Etu rasta tu hoishile Phek district manu ekla nohoi, but dusra districts la manu khan karne bi ekta lifeline ase. Etu tu 2 saal para enika bia hoi thaka, etu te travel kura manu khan bishi dukh pai ase koina NHIDCL lote etu laga opor te jaldi kam shuru kurile karne koi ase. Manu khan para, various organizations khan para etu laga opor te authorities khan lote highlight kura bishi te bi, appeal kura bishi te bi, etu concern manu khan para etu issue tu hoishile neglect kuri ase na koi ase. To etia tu iman worse condition te punchi aise, tate pura rasta tu hoishile pura mati mati hoi jaise, dust hoi jaise, potholes hoi jaise. Chuntu para age jaina manu khan enika bia hadsa hobole bi chance bishi ase na koi ase. Jinika past monsoon season te enika property damage kuri dia dikhi, manu mora tak dikhi. Enika tu hoishile similar tu etu bar hobo nadibole karne etu laga opor te chinta jatai ase. Aru koi ase ki puila la contractor tu etu laga opor te terminate kuri dise aru notun manu ke etu di dise. Hoile bi notun manu para bi etu construction kam kura tu hoishile shuru kura ita tak dekha nai na koi ase. Etu te NPP Phek district khan para koa tu hoishile etu kun khan responsible ase, tahan para either etu rasta tu jaldi banai khotom kuribi, nohoise koile tai la original state te dhali dibi na koi ase. Puila etu nabana age te, etu nakata age te kinika thakise, etu te rakhi dibi na koi ase. Kile koisile etu time te rasta chutu hoile bi accident nohoile bi enika bia issues khan tu hoishile dekha nai enika koi ase. Etu te contractor ke aru etu construction company ke jaldi etu laga opor te kam shuru kurile karne koi ase. Ongoing two lane Foothill Road construction project te Nagaland Foothill Road Coordination Committee khan para contractors khan aru kam distribute kura etu select kura time te tahan para recommendation di ase. Etu hoishile Chief Engineer PWD lote koi ase ki tahan para qualified registered contractors khan select kuri thaka time te local Naga contractors khan ke encourage kurile karne aru promote kurile karne committee para etu 10 to 15 kilometers laga rasta stretch hi tahan ke etu qualified contractor ke dibole karne kam allocate kurile karne recommend kuri ase. Tahan para koi ase ki kun contractor bi ekta jaga chari na multiple locations te tahan ke bid kuri na dibo lage aru enika contract na dibo lage na koi ase. Aru etu laga opor te etu kam tu hoishile smoothly hobole karne aru timely complete kuribole karne NFHRCC khan para ekta tripartite agreement karne bi propose kuri ase. Juntu tu hoishile department, contractor aru committee laga majo te hobo enika koi ase. Guwahati High Court Kohima Bench khan para Chief Secretary Nagaland lote explanation mangi ase. Etu tu hoishile kile Deputy Commissioner Phek para damage compensation amount etu petitioners khan ke court para puila direct kura nishina time te release kura nai na hoina etu entire amount tu hoishile March 12 te di dibi na koa piche te bi kile etu laga hisab te tahan execute kura nai koina etia Chief Secretary Nagaland lote question kuri ase na koi ase. Etu tu ki laga koise koile etu tu land compensation laga kotha koi ase, jun tu hoishile Phek Pfutsero Road two lane project bana laga opor te petitioners khan pra etu case file kurina thakishe, etu laga opor te koi ase. Aru baki details khan etu la opor te sabo mujishile screen te di rakhi di ase. Phek village te Old Town Khel te surveillance task force khan pra African swine fever laga testing gahori khan te kura time te ekta positive ulaishe na koi ase. Juntu bishi tahan pra etu bimar immediately control kurile karne etu laga opor te action lua te etia Old Town Khel Phek village tu hoishile etu infected zone declare kurishe. Etu laga 1 kilometer radius tu hoishile IZ koina thakibo koi ase. Etu pra aru 9 kilometers bahar tu hoishile etu surveillance zone declare kurishe. Aru surveillance zone te ki ki ahe koile Chozuba, Phek Basa, Phek Town, Lozafuhu aru Losami ahi ase enika koi ase. Etia infected zone hobi, surveillance zone hobi, etu area te gahori kata, bahar pra ana, bahar te patha, gahori bacha enika ana laga bahar te patha, etu sob tu hoishile tahan pra ban kuri ase enika koi ase. Tahan pra aru further directives nadia tak. Etu laga opor te pig farmers khan pra jodi tahan la tate enika gahori bimar kiba hua dikhishile, etu laga opor te authorities khan ke immediately inform kurile karne koi ase. AI koa, juntu artificial intelligence koina jani thake, juntu tu hoishile manu la life age jaina easy banabo koi thake, aru kunba para koi thake etu manu la life aru complicated banai dibo koina koi thake. Etu te etia ekjon X user, etu tu hoishile Twitter koina koila jani thaka, tai para comment kuri ase ki tai para ketia etu internet te, Google te search marishe ki kinika kurina kidney stone tu hoishile jaldi bhal kuribo aru etu ke khotom kuribo enika mara te Google para respond kura tu hoishile enika thakishe koi ase ki apni para tak pani khabi. Etu para apni laga kidney stones tu hoishile bishi jaldi pass hoi jabo, matlab tu hoishile khotom hoi jabo, pani te jai jabo enika koina ahishe koi ase. Aru etu la piche te next line te likhina thakishe koi ase ki apni para tak etu jun liquid ase, etu urine juntu ase, etu every 24 hours 2 liter khabole koshish kuribo lage enika bi likhi thakishe koi ase. Juntu la screenshot tu hoishile moi apni khan ke share kuri ase, apni khan sai lobo pare. Yate koi ase ki apni etu jodi jaldi kidney stone para recover hobo mujishile, urine tu hoishile 2 liter apni every 24 hours khabole koshish kuribi, aru apna urine tu hoishile etu light thakibo lage color te, bishi yellow nohobo lage enika koi ase hoishe. To enika AI tool para etu thik answer kobo la jaga te ulta answer di thaka laga ena mistake laga etu screenshot etia bishi viral hoi thaka apni khan ke bi eni awareness purpose karne share kuri ase. Aru ketia bi enika ki ki hoishe koile first tu hoishile doctor la advice lobole karne etu bi apni khan ke janai di ase. Politics la khobor koishile, etia Congress aru BJP khan la majo te, tu hoishile Rahul Gandhi aru Prime Minister Modi la majo te bishi gorom chuli ase. Yate first tu hoishile Union Home Minister Amit Shah para koi ase ki Congress leader Rahul Gandhi tu hoishile CAA laga against ase koina. Etu hoishile tai para Lakhimpur Kheri koa jaga ekta rally lua time te public khan lote koi ahishe. Etu te tai para koishe ki Rahul Gandhi tu charibi, tai laga grandmother ahishe koile bi, etu dunia te Indira Gandhi wapas jinda hoina ahishe koile bi, tai para bi CAA tu, etu Citizenship Amendment Act tu hoishile repeal kuribo naparibo koina koi ase. Union Home Minister Amit Shah para koa tu hoishile Prime Minister Modi la leadership te India para minorities khan, kun khan Pakistan, Bangladesh para ahishe, tahan ke CAA, matlab tu hoishile citizenship tu hoishile ji hoile bi dibo enika koi ase. Aru phale Prime Minister Narendra Modi para tu hoishile tai la rally te Congress leader Rahul Gandhi ke public lote koi ase, hudibi, tai para last 5 years para Ambani aru Adani la opor te iman kotha koi ahishe, BJP lote iman mila laga kotha koi ahishe, achanak para etu para election lagi de kinika tahan chup hoi jaise, etu hudibi na koi ase. Etu tu nohoile ki Congress khan tu aru Rahul Gandhi tu tahan black money etu duita industrialist para bishi enika lua tu nohoile, etu te public lote tahan Congress party lote question kuribi enika koi ase. Etu te Rahul Gandhi para ki reply kurishe koile, tai para Prime Minister ke koi ase ki apni etu juntu kotha koi ase, Ambani aru Adani laga kotha juntu koi ase, etu tu hoishile apni laga personal experience para koa tu nohoile. Kile koishile apni itak tu hoishile tai jun la kotha tu hoishile hodai bhitor te para koi thakishe. Hoile bi etu para kinika public la bahar te ulai nai, enika publicly apni etu kotha khan koi ase na koi ase. Aru enika paisa black money gari para enika bharta kurina lui jaise koa tu, etu Congress party la opor te allegation la tu hoishile apni la personal experience para koi ase enika hudi ase. Etu Prime Minister Narendra Modi lote challenge kuri ase or dare kuri ase ki jodi apni bhoi nakhai koishile, apni Enforcement Directorate, ED, aru Central Bureau of Investigation, CBI tu hoishile etu duijon manu laga ghor te pathabi, enquiry kurile karne, raid marile karne enika koi ase. Maharashtra la Congress in charge ekjon para tu hoishile koi ase, etu bar BJP khan tu hoishile Lok Sabha seats 200 seat bi najitibo enika koi ase. BJP para tu hoishile claim kuri ahishe ki tahan majority lote jitibo ena, kunba para tu hoishile 400 seats jitibo ena tak bi koi ahishe. Hoile bi etia bishi manu para koi ase ki BJP tu hoishile tahan etu bar tu hoishile 200 seat bi najitibo enika koi ase. Apni khan la bi ki bhabana ase etu la opor te kiba share kuri hoishile likhi janai dibo pare. Etia aru ekta kotha la opor te bishi controversy chuli ase, aru etu kun para shuru kurisile, etu hoisile Indian Overseas Congress la chairman Sam Pitroda para koina koi ase. Tai para ki koise koile, India la manu khan East, West, North aru South laga Chinese mile, Africans mile, white khan mile, enika alag alag manu mile koina tai para enika tai la ekta statement di thakise. Juntu te tai para ketia East la manu tu hoisile Chinese mile, aru South la manu tu hoisile Africans mile koina koise. Etu te bishi manu para, especially BJP para lead kurina etu criticize kura la dikhi ase. Juntu te Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu hoisile koi ase ki tai tu hoisile mirror te saise koile tai tu Assamese dikhe, Chinese namile, enika koi dikhi ase. Aru ephale ekta South Indian actress para bi tai la reply te koi ase ki tai tu hoisile South India laga manu ase, aru tai tu Indian ase na koi ase, aru moi tu Africa manu namile, enika koi dikhi ase. Then baki tu hoisile screen te di rakhi ase, apni khan sai lobo pare. Israel Hamas war te hoisile Hamas la official para Israel ke koi ase ki tahan la side para last hostage deal tahan para release kuri ase koina. Etu hoisile Israeli manu khan ke bachabo laga etu last chance ase na koi ase. Juntu etu bar Egypt laga Cairo te tahan majo te kotha hobole ase, etu te tahan para juntu proposal dibole ase, etu Israel karne last chance hobo koi ase, tahan laga hostages khan free hobole karne. Yate Hamas khan para ki propose kuri ase, etu hoisile Israel Prime Minister para ekdam no koina koi ase, kile hoisile tahan la country la demand la hisab te etu nohoi na koi ase. Aru Israel para tu hoisile etia Gaza te Rafah border te tahan la offensive, tahan para etu jaga capture kurila tu bi shuru kuri dise. Slovakia wala country te last ek din te 1100 bomb threats schools khan te aru banks khan te manu para kunba para kurise na koi ase. Juntu te tahan la tate security persons khan tu hoisile pura etu laga opor te alarm hoina etu ekta terror attack bi hobo pare koina etu laga opor te pura search mara mari kurise na koi ase, aru pura full swing te etu kun para etu enika dhamki dise, etu tu hoile pura bisari ulabole karne koshish kuri ase na koi ase. Aru tate situation tu hoisile etu call enika aha piche te, dhamki aha piche te bishi tense hoi dikhi enika koi ase. US la ekta 34 years laga mota manu, kun manu tu hoisile dusra manu ke tai laga HIV bimar tu hoisile spread kuribole koshish kuri thakise tu hoisile khomai na, etu manu ke etia dhori loina 30 years laga jail sajai di dise na koi ase. Yate na koi ase ki tai para etu tai laga bimar lagise jana piche te dusra manu ke bi lagai dibo koina tai kumti para 30 to 50 alag alag mota, bacha mota khan bi koi ase, enika manu lote khomai na tahan lote enika ulta palta kam kurina etu bimar tu hoisile lagabole koshish kurise na koi ase. Juntu piche tai la opor case chula time te etia etu manu tu enika 30 years karne jail sajai di dise enika koi ase. Donald Trump bi etia US presidential election laga age te ekta hush money trial te bishi bera phasha la dikhi ase. Etu hoisile tai para ekta adult actress Stormy Daniels koina kun maiki lote tai 2006 te relation rakhise koi ase. Etu te tai etu chupabole karne tai lote bia kam kura la paisa dine enika chupabole koshish kura. Etia pura etu expose hoi ase. Juntu etu actress para etu pura disclose kuri dikhi ase. Court te pura etu tane ki kotha hoise etu khan koi dikhi ase. Etia jodi Donald Trump tu etu case te tai enika phasise koile, tai tu hoisile enika tai karne presidential election te bi problem hobo nishina khobor enika ahi thaki ase. Yate etu maiki para koa tu hoisile tai jun log pa time te tai ke ekdam tai laga bacha nishina dikhi ase, sundor dikhi ase, smart ase na ki hoina tai lote khomai shina koi ase. To enika la te Donald Trump tu hoisile etia phasibole ase na ki hobole ase etu tu hoisile ahibole time te janibo. COVID-19 time te pura dunia te alarm hoi dikhi se, pura dunia rukhi jaise, aro manu khan tu hoisile etu laga dawai banabole pura ekta race shuru kuri dise. Juntu bishi te India te duita dawai bishi popular hoise, ekta tu hoisile AstraZeneca laga, juntu India te Covishield koina jana dise, aro ekta tu hoisile Covaxin koina dise. Etia tu news tu hoisile Covishield la opor te ase, aro moikhan Covaxin la kotha nakoa jabo. Etia Covishield koa tu hoisile India te apni khan sob manu jani ase, dawai bishi manu para mari na ase. Kile koise koile, etia train te jabo hoile bi, flight te jabo hoile bi, etu namarile jabo napare eneka condition ahi jaise. Etu karne bishi manu mari loise. Kunba manu namari na bi thaki ase. Etu te dusra countries te etu AstraZeneca laga etu vaccine mara kunba cases khan te manu blood clot hua laga, blood clotting hua laga etu ekta bimar koina kobo pare, aru jun manu muri jai thake. Aru ekta tu hoisile low blood platelet count, etu para moikhan dengue bimar hua time te juntu platelet count manu la kumti hoi dikhi ase. Enika laga cheez khan etu laga side effect hoi dikhi ase na koi ase. Juntu bishi court te etu proof hoi ja bishi court pra AstraZeneca la opor te question bi kurise. Etu enika kuri tha time te thik etu AstraZeneca company pra pura dunia te pra tahan la COVID-19 vaccine tu hoisile wapas mangi loi ase na koi ase. Etu tu hoisile tahan pra ki reason dina koile, tahan pra koa tu hoisile COVID-19 tu hoisile etia alag alag variant ahi jaise aru pura dunia te alag alag dawai ahi jaise, updated dawai khan ahi jaise. Etu te purana dawai etu ki jane kam na kuribole bi pare ena koina tahan la purana dawai tu tahan wapas mangi ase na koi ase. Etu tu admit na kurina ki etu pra side effect bi hobo pare koina. Whereas India te Covishield, juntu etu company laga dawai ase, Tahan pra tu hoishile koi ase ki tahan pra tu 2021 te hi etu laga side effects tu hoishile clearly bottle te likhi dishina koi ase. Etu dawai mara pra etu laga side effects tu ki hobo pare koina enika excuse dia la dikhi ase. Etu apni khan la ki bhabna ase? Jodi kiba share kuri hoishile likhi janai dibo pare. Etu moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next Quarantune update lote aro log kuribo.